To pini neli nangtum aphan paklang ponji lake ladak netum amondoli along church court aron pen piso pangriji aphansi ladak chesik ponlo, lasi neli ta ladak kam klem dunji, lasi pini nangtum kecheng pen kejut nanglang dunnoi, penap sitame ako kecheng pen kejut an nangtum aphan paklang ponpo. Lasi pini ke kachepangri kalilang he sitame pini abang ke chepangri adim pen der hai kekim lahai hui la kadokave pi pi ma klem neli nangtum aphan paklang ponpo dei. To nang langtha adim lake. Klangpo, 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 klangpo. Jo, ladak henlo. Si penang an netum klemlo, lasi non tangte penang. Lasi neli ta klempo, dak tangte. Jo, kechengsi lapu nang paklang ponpo nangtum aphan. Lake. Lapu ke apinso lo. Apinso lapen arloso akur kopima ke mo neli nangthan ponpo, lasi kachepangriji abang ke pini kalilang. Pini abang ke lahai pender hai hui kekim. Si tangte penang, lasi non kecheng pen kejut nangtum aphan paklang ponpo, lasi apinso lapen arloso akur lapen arong konat ma, arloso hem konat ma, lapen apinso hem konat ma ke nangtum dak title alongsi nangtum aphan paklang ponpo. Lapu ke ne sarpi. Oh, kalang lo. Anke lapu damthu sinang, lapu e. Hanan kitchen room. Jo. Nonsi klembom lang. Tangte pinlang. Lasi pini abang ke kadokave patang thaipo, program abang ke penap. Nalo head mistri ke. Kosonlo pini patang lai bo? Oh, patang lai bila kitchen tu non asa balo. Bilang ha. Kita bo, kita lo. To, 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 to. Jo non pe hing ponbomlo. Si pini patang labi tang ho. Pini ke last lo, penap abang ke adap pen nardusuni an abang ke ladak program dopo, girja hem along program jutdet lote ladak si reception kadokave bipo, lasi nangtum dak kecheng pen kejut nanglang noi lapen penap sitame kecheng pen kejut adap pen horning sam an nangtum aphan paklang ponpo. Lasi nanglang dunbom jo. Yo. Ladak ke, lake lang side lo. Pintek si hini kethom phli pho. Lasi risomar koryang atum penang sok chepaduk lo, dak ke avelang. Ladak ta avelang. Lapen ladak abang dolo. Ladak dolo. Oh, ladak ado ibon arki bilek dak le. Oh, ladak abang full lo. Lapen jo. Dak henlo han an itunji adim lake dak elong lo, lapen ladak elong lo, lapen ladak elong, long thom. Lapen jo Diphu asor kam chepadukpik. Jo, dak ke han an kethongji adim lo, lapen lake mondoli hemari. Dei, lake arta dopik lo, lake abarim lo. Kam klem chepadukpik. Arnam akam lapen rat akam sitame alangli ke chetong dunpik. Jo. Ingjirmari atum penap aphan ili Karbi ahan nangpachoji pusi pu, lasi kopi pilo ne langdam nang dei. Tong ban ho la. Jo. Nangdun na penang dim bokor ni? Ta, ta. Jo. Dam nang. Ingtong pen. Henru. Jo. Penap ahan lo dei, lake ili Karbi ahan binong lo. Lahai ta do nangji. Lapen lapu. Jo. Oh, la pandal kekim kam keklem atum aphan han an ketun piji. Bandha kobi. Ya. Ardi ding hoi hoi lake. Lapu e komat lone pina nangpachinipo de. Lapu abang ke. Yo. Yo. Jo ladak non si kimbom lang, tangdik tin lang. Jo. Pini patangpo. Damthu sinang jo. Lake komat lone pina nangpachinipo de. Dopik dak kam klem tulo. Ya. Pen huku dam dolang. Lake matlo. Lake matlo. Jo. Lasi pini ladak ahem, komat ahem ma lake penap si neli nangtum aphan paklangpo. Lasi pini lake ladak ning arong alam lo, athema alanglitum non alam ke kopilo, det kai kaheno pen monit atum sitame pinso noi, arloso noi, sitame risomar okorjang kepangri pu ke kompik. An lasi alanglitum abang ke kopilo, pirthe arong sitame lapu-an pithedunde lapen anpar sitame alanglitum pilo isi ning Arnam aphan chematha pen ajoksi alanglitum lapuson aron kangthir pen atum pangriji aphan si atum chesik ponlo lapen lake Arnam ahirjume lo. Lasi kadokave atum sitame lapuson si matha nangji je arta kave lapen arta kejumhek pen jongsi achor kachiri lapen pinan kedo piso ke-en lahai hui ke ilitum methang methang aphan kopilo duk kachinghoi pudam lote sitame arta do pen chor kachiri lapen pinan kedo piso ke-en pusitame matha thek chot pulote ilitum aphan kejoi do lapen anpar sitame itum kadokave un te chesik lapen si ilitum chepangri nangji lapen chor sitame chiri nangji. Lasi pini a-video abang ke nangtum aphan an peding rere lo lasi penap kecheng meng kejut penap aphan sitame nangtum aphan nangchonghong dun dingthal neli paklang ponji aphan nangtum aphan bor-i ponpo lasi to. Lasi nangtum aphan choningri lo nangtum jongsi lahai program angton kadokave lang pon longbomji pulote la Malong Ari Vlog channel along abang ke nangtum subscribe vektha lapen like pitha lapen